sipwe pwan tipeeu ngeni ei fansoun, ach sipwe wato ekiekich me netipach ngeni ach angangen chiechi fengen fan iten ach ewe Samon mi wesen tekia napanap, ewe Kot Sam, ei kich sia akkangang ngeni. Iwe sipwe pwan wisen neuomong fan itach meinisin, non ach sipwe pwarata me apasata ach ennetin kinisou pwan ach mwareiti Kot ren ei manau mi pochokun mi sopweno ne fang ngenikich meinisin. Pwan kinisou ren ei fansoun i mi mut ngenikich me fang ngenikich ei fansoun ikenai pwe sipwe pwan tufichin chiechi fengen non. Kinisou ngeni Kot pwan mwareiti Kot. Sipwe pwan sopweno ach ennetin kinisou non met sia pwan weweiti pun ei muu sia kan ngeni, iwe Paipen a aiti ngenikich nge eu muu esap tongeni siwin, esap pwan tongeni tano. Mi wor ru agency ika muu mi affat non ei fonufan, eu muun ei fonufan, iwe ei muun Kot kich sia angang ngeni. Ei muun fonufan, era pwe fiti fonufan non masouan ne tano. Nge ei muu sia angang non, era eu muu epwe nonnom feinfeino chok. Kinisou ngeni Kot. Ipru 12, wokisin 28, era, iei minne sipwe kinisou, pun sia muuni eu muu esap tongeni siwin. Sipwe kinisou o fen ngeni Kot fan sufon me mennin non eu napanap i epwe pwapwa ren. Iei minne non ei kinikinin fansoun pwisin en me ngang sipwe suk ngeni Kot ei fansoun ikenai. Sipwe iotek imuno pwe ach feito ngeni Kot fan nimochun me unusochun manauach, pun Kot emon Kot mi unusen pin. Sipwe iotek imuno emon me emon pwisin suk ngeni Kot, mut ngeni Kot, pwe ei fansoun epwe chok Kot me an kapas ngenikich. Sipwe iotek imuno. Iwe fan itach meinisin sipwe unusen pwapwa me kinisou non ach sipwe pwan atufa fengeni kich non iten ach we Samon Jises Kraist, en chon tunin me kich meinisin mi mommot me kufengen non ei nenian, non iten Jises nepwong annim kich meinisin. Amen. Sipwe suki nouch Paipen ngeni puken Konfen, 113. Sipwe anneani ekkana wokisin, wokisin 1 ngeni wokisin 6. Konfen 113, wokisin 1 ngeni wokisin 6 sipwe pwan annefengen. Iwe kopwe pwan fitiei, ngang upwe usen neuomong ne anneani. Ena wokisin 1 a apasa, ach sipwe mwareiti ewe Samon mi napanap. Ami chon angang ngeni ewe Samon mi napanap, oupwe mwareiti itan. Oupwe mwareiti iten ewe Samon mi napanap, seni ei fansoun tori feinfeino chok. Seni tetten akkar tori a tuputu, aramas repwe mwareiti iten ewe Samon mi napanap. Ewe Samon mi napanap a tekia seni chon ekkewe mwu, an ling a nom asan ekkewe nang. Ese wor emon a wewe ngeni ewe Samon mi napanap, ach we Kot. A mot won an nenien mot mi tekia, a nennetiw won ekkewe nang pwan won fonufan. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich meinisin feiochun annen an ei kapas. Iwe sipwe kinisou mwareiti Kot non kon, sipwe fokkun mwareiti me atekiai ach ei Kot, sipwe kon. Thank you. Amen. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot. Iwe, sipwe sopweno ach ei fansoun. Ei fansoun kapasen Kot epwe pwan tou ngenikich. Iwe ne sipwe tungor ekiekich me netipach, ach sipwe unusen monneta me pwapwaiti met ei Kot a amonna fan iten manauach ikenai. Iwe ei fansoun ngang upwe atuwanong noun Kot chon angang ren Pastor Thompson Frank, iei om ei fansoun. Amen. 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 Are you blessed? Are you blessed? Hallelujah. Amwarar, amwarar ei Kot nupwen sipwene feito ngeni ika sa pwan tipe ngeni ach kokkonu itan mi pin non ach ingeiti me mwareiti sa tittin sokkun feioch minne kich sipwe angei fansoun meinisin. Kinisou mwareiti Kot ren ei fansoun ach ewe Samon a fang ngenikich pwe en me ngang sipwe tongeni pwan tufichin chufengen non ei angangen online prayer. Ngang upwe samwei ekkewe kapasen kinisou mei suk ngenikich non ach fansoun mei ennet mei mong, nge iei chok met sipwe fori fansoun meinisin, wes ach sipwe chok chon kinisou me kinisou me kinisou. Amen? Amen. Ese wor met si fori, esap kich, esap ach kewe newo, ika io non ei fonufan e fofforun pung me fori netipen Kot me anneasochis Kot pwe epwe iei usun an Kot tong ngenikich meinisin. It doesn't matter met sokkun nonnomun manau ke fori, om akkachocho non, ika mwo mi kukkun om angang ngeni, ika mwo mi pwan watte om angang ngeni, Kot tongei chok. Pwan usun chok ekkewe ir rese mochen repwe fori angang, ika rese mochen tipe ngeni ekkei angang pun ir mi chok ururun neni wafutan ne pwe fori pwapwan ei fonufan, Kot mi chok pwan tongei. Sap tiweno pwe emon forien Kot esap tongei. En ka fen anneani seni an kapas pwe era pun iei usun Kot. Noun Katolik we era pun iei usun Kot a fokkun tongei fonufan. For God so loved the world. Ese chok era for God so loved the people. Pwe era pwe Kot a unusen tongei the whole creation. Pwe ina popun pwe kich meinisin sipwe sinei pwe Kot a men tongei. Kot a men tongei. Pwan Kot a men tongei kich meinisin. Esap chok ekkei re mi tupwen non manauer Kot e tonger pwe Kot a tongei meinisin. Ina minne pwe en na mi rongorong ach kapas iei, om kese mwo emon souneng, om kese mwo pachenong nein souneng, om kese mwo sinei Kot non manauom, om kese mwo fori och fan iten Kot non manauom, kopwe chok sinei pwe Kot a men tongei. Amen. Ina minne kopwe nonnom non na sokkun manau nge kopwe weweiti pwe mi wor emon mi wesewesen tongei ren pwisin i non an tongei. Amen. Kinisou ngeni ei fansoun Kot mi pwan mut ngenikich pwe sipwe chusefan. Ach kapong ngenikemi meinisin non iten ach ewe Samon Jises. Nepwong annim ami meinisin. Ika mei wor chon Chuuk ir mi pwan fifitikich, ai nuku kich sipwe tongeni pwan urenir nge happy Sunday, ami chon Chuuk. Amen. Kinisou pun ina mo sipwe sokkofesen, nge sise sokkofesen non an Kot auta ach fansoun fengen. Kinisou ren meinisin met mi mut ngenikich me fang ngenikich. Iwe sipwe pwan kinisou ren ei ukukun fansoun. Today it's our 19 days of online prayer. A ukukun 19 ran ach fori online prayer. Ika kese kon ien weweiti popunapen me tichikin ei online prayer ka tongeni kutta seni day 1 feinong tori non ei ran ikenai. Pwe kopwe weweiti wesewesen auchean popunapen ach uta ika ach forata ei online prayer, pwe kopwe pwan nonnom nge kopwe sinei pwe an Kot tongei kich, iwe epwe fori ekkei sokkun anemechemes ach sipwe tongeni chufengen, chiechi fengen fan iten i non ekkei ranin soponon. Iwe kinisou pun met a ngenikich non ach kikkaeo ika study ika meditate ika chiechi ngeni non an kapas, iwe ina met ena si poputani ne suk ngeni ach ei online prayer. Iwe amo non om fifitikich, kopwe pwan usun ekkoch ra men kuna feiochun me ngasanon ei angangen online prayer. Iwe ei maram a tou ngenikich kapasen feioch ika prophetic word for this month, iwe era pwe maramen weweoch me sineochu. Ua men mochen pwe sipwe nennengeni ei ekiek ika ei fos fan iten ei maram. Pwe chommong ra ionuttam non ei manau nge rese sinei ifa usun ekiekin Kot ngeni kich aramas. Only the way to know the minds of God, it's only through the Bible. Amen. Iwe chommong kich sia nomottam fori angang, sia kan anneani Bible. Pwe si chok witi ach kewe fansoun fellowship ika fansoun ach chufengen fan iten ach kewe angangen iotek me fan. Iwe ina popun pwe sise weweiti nonnomun Kot, ekiekin Kot ngenikich. Iwe ina minne pwe ei kapasen feioch e tou ngenikich anongonong won na ekiek. Pwe chon meinisin chon aturesi, chon kutta met wewen ekkei kapasen Kot, Kot epwe reveal ngenir non ei maram. Iwe, it's almost the end of the month. Watte chommong met kich mi wau fan iten ei maram. Nengenin, pokiten kich aramas sise weweiti, iwe iei popun a kinikiniti sokkun faith ika anukunuk fan iten ewe Samon mi Napanap. A wor ekkoch ra chok nuku ewe Kot Sam. Rese tongeni pwan nuku ewe Nau, rese pwan nuku ewe Ngunun Kot ika Ngunun we mi Fel. Iwe ina pwata pwe mi chok messed up manau tori ikenai. Ekkoch ra chok nuku non Jises. They only have faith ika believe in the Son, ika ewe Noun Kot iten Jises Kraist. Iwe ekkoch ra chok believe non Ngun mi Fel. Iwe ese unus ei sokkun nukunuk ach sipwe chok nuku eu sokkun kinikinin Kot. Sipwe nuku meinisin met Kot a fen apasa non an kapas. Iwe chon press-ini, force-ini ar nukunuk chok non ei Kot, i chok Kot, ese pwan wor Jises, me ese pwan wor Ngun mi Fel. Ir meinisin repwe sen nom non manau mi nichipung. Repwe sen nichipung non manauer. Pwe kich sia fen sinei pwe kich aramas tipis non ei fonufan. The only way to get to redeem, to forgiven is only through Jesus. Ina chok anen ach sipwe tongeni kuna musano me pichino mwen mesen ewe Kot mi pin non nang, ewe Kot Sam, only through Jesus. Iwe ika pwe re reject-ini Jises, ese wor salvation ngenir, ese wor manau, ese pwan wor hope ngenir. Iwe pwan ina chok usun, kich kei si chok nuku Jises, nge sise nuku ewe Ngunun Kot. Kich kei si chok nuku Kot Sam, Kot Nau, nge sise pwan nuku ewe Kot Ngun mi Fel. Weires ach sipwe tongeni weweiti Kot non manauach. Pwe Jises pwisin e tou me non an fos, era ngang upwe no, upwe no tinato Ngunui we pwe i epwe wisen pwar ngenikemi, epwe wisen pwar ngenikemi, epwe wisen pwar ngenikemi, epwe kuna ngenikich me aiti ngenikich wewen an kewe kapas fan iten i ewe Kot Nau me ewe Kot Sam. Pun meinisin minne a apasa ra enneto pung. Wewen pwe Kot Sam me Kot Nau e chok tongeni manau ennet non manauen emon aramas non ei fonufan only through the Spirit of God. Iwe ina popun mi weires, mi fokkun, fokkun, fokkun weires om kopwe chok believe only one way. Or ifa usun ititin, om kopwe chok nuku non ewe Kot Sam. Pwe Kot Sam sise tongeni kuna, iei si chuen achocho ngeni ne kaeo usun kapasan. Iwe to reveal him, it's only through Jesus and his Spirit. Ina chok anen ach sipwe tongeni weweiti ei Kot Sam non tekian, an napanap, me an emon Kot mi unusoch o murinno non nonnomun. Iwe ua kan awewe ngeni pwe kei usun an Kot echenikich me tongeikich. A kan ninnetiw, a kuna usun akkaseich non ei fonufan, pwe sia chok wewe usun nge meinisin kich si mi chok pwar ngeni nepokunach meinisin. Iwe a tinato noun kewe soufos pwe epwe fos ngenikich pwe ikenai oupwe pwan ina, oupwe ne turutiw, iwe sia kan fen nieno noun kewe soufos. Are si ne fositi, fositi, sise weweiti an kewe kapas. Iwe met i a fori, a pwisin wareto non foufoun aramas, non foufoun futuk, pwe sipwe weweiti met i a apasa non ekkewe aramas akkom ra tori fonufan. Ika kese weweiti met ewe a apasa usun chok ewe awewe. Ekkewe monus ika ants, ka kuna pwe ra pwereto ika repwe ne turutiw me nepoku, nesopun ewe chepen ika nesopun ewe achau, nge en ewe aramas ka resin ne fos ngeni ekkewe monus, oupwe ne turutiw, oupwe ne turutiw. Rese tongeni repwe weweituk. Pwata? Pwe ir monus, en aramas. Iwe ifa usun an ekkewe monus repwe weweiti om fos? Kopwe become a monus pwan. Kopwe pwan winiti emon monus, ka itirer, ka fos ngeni. That's the only way monus repwe tongeni weweituk. Pwe pwan ina usun ei Kot non an reveal himself to us. Epwe pwarano non noun we akkanaemon. So please, ami kei mi sokkono ami nukunuk. Please, please, please. En mi anneani ei Paipen, en mi kuna pwe en mi apasa ewe Kot non nang, ewe Kot Sam, me ewe Kot Nau, ewe Kot Ngun mi Fel, nge ekkumino chok fan om na nukunuk. Ka mwo anneani fori iten Jises, kese nuku pwe ewe chok Kot Sam. Ka mwo fori Ngun mi Fel, kese pwan nuku pwe ewe chok Kot Sam. Yes, it is true. Pwe ewe chok Kot Sam non ewe Nau, pwan ewe chok Kot Sam non ewe Ngun mi Fel. Nge kopwe weweiti usun an pwari i ngenikich pwe sipwe weweiti ukukun me nonnomun ei Kot ngenikich. Amen. Amen. So I hope you believe in the name of Jesus, in the name of the Father, and in the name of the Holy Spirit. Iwe iei met ei si chiwen awewe ngenikich. Iwe Kot epwe pwar ngenikich, aiti ngenikich usun i non unusen ei maram. Iwe a chommong om kopwe kuna ochu, wewe fichiti met ekkei si kaeo, ka tongeni tonong won 16, 17, 18, ikenai 19 days. Si chiwen chok afanafana ei wokisin ika ei kaeo, si chiwen kaeo fengen won. Pwe sipwe chen pwe sipwe weweiti kich meinisin. Nge akkasanon me napanon, iwe kich meinisin sia pwan sinei pwe si mi wesen anneani pwe ewe Samon mi napanap, i ewe Koten nang me fonufan, sise tongeni anuku non mon. Ika met, sap ina met om weweiti. So what happened? Ika ka tonong non om osukosuk, ka tonong non sossotun manau, is still napanap to you? Mi chuen watte, mi chuen napanap, mi chuen ese wor koukun. Apw, meinisin chon tonong non osukosuk, iwe ewe Kot a kukkununo nge ar kewe osukosuk a napanap. A napanap seni Kot. Ina popun resin ne awewe fichi, awewe fichi usun nonnomun ei Kot. Pwe ese tongeni siwin. Iwe met ach text sia kaeo fengen non poputan ei maram tori ikenai. Iwe sipwe suk ngeni puken Efisos sopun 1, wokisin 16 ngeni 17. Ei wokisin a ngenikich pwan pwisin chok ena kapasen feioch non ei maram, maramen weweoch, me maramen sineochu. A men amwarar pun ika ka weweiti met mi mak non Paipen, nge ka kuna pwe ese match ngeni foundation-in. ika nongonongun om na ministry, mei och kopwe sense run for your life. No. Ngang use urenuk ren met, ika ka kuna pwe ese biblical, ika ese wesen fat won kapasen Kot masouen om na ministry, run for your life. Ina mo ika wesewesen semom ena senior pastor, run for your life. Ika pwe esor nenien ar repwe reveal, repwe preach the truth. Jises epwe ne niwin sefan. Jises epwe ne niwin sefan. And there is no excuse epwe keni. Esor ewe excuse epwe keni non ewe fansoun soponon. Ika ka kuna pun rese nongonong won kapasen Kot ngonuk, run for your life. A wes, it's too long. A kon ierin tam. A sipwe chok epinata, epinata. Ewe chok same old life. Ewe same old fellowship. Ewe same old prayer. Enough. Ka kuna pwe ese work non na sokkun popun manau, ese biblical, ese mak non Paipen, uta, run for your life. Run for your life. Jises epwe niwin, esap apukuk pokiten ir ngonuk, nge epwe apukuk won pokiten en ngonuk. Met epwe fis ngonuk me esenipawanuk in the end times, ina met en ke fori me fonufan. Kopwe mwo founi emon, kopwe mwo wanong ekkena me ikkena. Ese accept. Pun mi fen tinato chon repwe pwari ekkei ennet pwe sipwe rong. Ikenai ka pwan fiti ei ne rong. Io kopwe finata? Naneng, e kapasen io peniom? Who you gonna be on his side? Huh? Afanni chok me ikenai. Ai usun ngingin afanafana non ekkei, pwe sia fen motores. Ewer, ngang ua sen motores. Pwe ekkei rese fen filled with the Spirit of God, iei aramas re fen acceptini, re fen etiwa pwe repwe rongorong ngenir. But look at the fruits in their life. What they've been doing. Angei kapasen Kot, pworeti, pwore ngeni manauom ina pwe, it's okay. You can live that like that. Kot a men tongek, Kot emon Kot mi umoumoch. I'm so sorry. God is so holy. Sisap pworeti kapasen Kot ngeni manauach aramas, pwe sipwe fen pworeta manauach aramas ngeni kapasen Kot, pwe sipwe tongeni manaueni ewe manau mi wenechar. Ika en mi mefi pwe esor teach, esor osukun non kapasen Kot, esor conference non kapasen Kot, esor grupiti faniten meditate on kapasen Kot, esor teaching ren kapasen Kot, nge ese pwan wor movement of the Spirit of God non om na ministry, run for your life. Run for your life. Only two ways we can know the real church for God. Only the ministry of His Word and the ministry of His Spirit. That's it. Ese pwan wor. Ika kon ie too much tutunap nge you don't see the work, the power of Spirit of God and His Word in the ministry, stand up and run for your life. Too much tutunap, too much tutunap. Amen. A chok seni nom tori ikenai tutunap, tutunap. We don't please anybody in this world. We only please only God Himself. Pun ina i ewe epwe wisen ngenikich kapungun manauach. Iwe iei usun sokosoken, ngingin, pungupungun, nounoun fosun ei manau, pwe sipwe pwan fiti ngeni pochokunen ach sipwe nonno ikich fengen ikichita, pwe sipwe en me afanni manauan non ekkei ranin soponon. Yes. Who's your, io kopwe nom won an side? Ina met kapasen nanew we. Sipwe anneani ach ewe text, Efisus sopun 1. Wokisin 16 ngeni 17. Kese mwittir pwe site pwan nounano unusen ei kunok. You still there? Are you still there? Okay. Ephesians chapter 1, verse 16 and 17. Sipwe anneani, a apasa, Usap ukutiw ne kinisou ngeni Kot fan asengesimi. Ua chechemenikemi non ai iotek o tungor ngeni an ach we Samon Jises Kraist we Kot, i Samach we mi ning, pwe epwe ngenikemi ewe Ngun mi Fel, i ewe mi atipachemakemi o esinei ngenikemi usun Kot, pwe epwe napano ami sinei. Amen. Hallelujah. Sipwe iotek. Semem non nang, we are ready. Aua monneta ngeni om kapas. Meinisin met ka mochen awena me epuku correct-ini non manauem, fori usun minne ka mochen. Pwe wesewesen pwonuechutan me fisiochutan netipom ngenikem, wesewesen iei am manau feioch iteiten ranin manauem. Iwe ua sukano manauei netipei, ekieki pwe en meinisin chok non ei fansoun. Ngang upwe chok niwowo ngonuk non meinisin met en ka mochen fan item meinisin. Ion ka mochen pwe kopwe wesewesen kapas ngeni, me afeiochu me attapa manauan non om umoumoch me om itong ngenikem, mi chuen available ngenikem ikenai. So be it. Let your will be done. Pwe meinisin am aipwe pwan kuna feiochun ei fansoun. So, Father, I pray in the name of Jesus. Amen. Iwe ami kana keran fifitikich, iwe iei met sia fen apasa ngenikich, kich kei sia fen rong me rong ei nesen non ei maram. Iwe mi affat non ena wokisin 16, pwe an Paul iotek fan iten ei manau ika manauen ekkewe souneng ir ra nonnom non Efisos. Ekkei ra fen souneng. Ra fen souneng ekkei. Paul e iotek fan iten ir. Iwe met an ei iotek, pwe mochen, pwe met mi wor non Paul, met mi fis ngeni Paul, met mi weweiti non manauan, iwe epwe pwan ina chok usun ekkei souneng non Efisos. Iwe iei popun pwe e chiwen iotek me tungor fan iten souneng non Efisos, pwe ar sinei Kot epwe fen, epwe napeno ar sinei. Nouch we eu chiaku, iwe ra repwe mamarita non ar sineiochu Kot. Iei met ei a men auchea. Please, kosap chok stay on the same level won om na faith. Don't repeat your faith. Don't repeat the way you fellowship and worship the living God. Don't repeat it. Sise tongeni repeat-ini ach fen ngeni Kot. Nengeni met mi mak non kana puken Konfen, awewe chok ren King David, ese repeat-ini an fellowship ngeni Kot. Pwe fellowship ngeni Kot a nongonongon met a fis ngeni non ew me ew kunok me ew me ew fansoun. Ina usun ach feito ngeni Kot. Sise repeat-ini. Ika ke repeat-ini, iwe something is not right. Maybe something mi chok program-no me non om ekiek. Pwe kopwe chok repeat-ini met ena ke fofori. Ina minne mi wesen auchea pwe sipwe weweiti kapasen Kot ngenikich. Iwe met ei Paul e mochen non an ei tungor ngeni Kot, ewe Kot Sam non nang, pwe e mochen pwe Kot epwe fang ngenir Ngunun we mi Fel. Pun ar sinei Kot, ar sinei Jises, epwe watteno, epwe napeno. Wewen, pwe ewe sinei ra nom won epwe pwan move to another level of sinei Kot. Ina met ei si awewe ngenikich iei, iei wewen ach ei fofos me fofos won chok ei wokisin. Pwe om na weweiti Kot, sinei Kot non ekkei fansoun, esap chok stay the way you started. Pwe epwe move from one level to another level. Pwe Kot ese wor ne koukoun non tufichin me nonnomun napanon an afeioch ngenikich aramasen non ei fonufan. Iwe iei usun ei iotek. Iwe mi affat non ei wokisin Pun Paul mi apasa, ua tingor ngeni met ewe? Wait, wait. The Father. O tingor ngeni an ach we Samon Jises Kraist, underline, ika ka keran pachenong, underline Jises Kraist, mi affat, pun mi wor Jises Kraist. Ewe Kot, i, met, Semach we mi ning, underline-ini Semach we mi ning, wewen i ewe Kot Sam. Pwe epwe ngenikemi ewe Ngun mi Fel. I ewe epwe tipechema kemi, o sinei ngenikemi usun Kot, pwe pwe napeno ami sinei i. Mi mak Kot Sam, mi pwan mak Kot Nau, mi pwan mak Kot Ngun mi Fel. Mi mak? Sipwe ekis pwe sipwe pwisin nenong ika mi mak. Met ese nom non ach ekiek, pun napengeni kich meinisin, kich mi chufengen ikeia, pwan tori ami kei mi fitikich online, ach nonnom won fonuach kewe, si chok uputiw me arita, sia rong seni mama papa pwe sipwe feino fan. Kevin, sia feino fan, sia fan, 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 tori ei sia watteta, kich mi sinei Kot, kich mi fori an Kot angang, kich mi fefan, kich mi nonnom non imwen Kot. Iwe ekkei meinisin sia ekieki pwe kich meinisin mi okay, pwan kich meinisin sipwe pwan ani ewe manau esemuch. Ika met, sap iei met ei si fori. Iwe nge ese mak non Paipen pwe emon mi achocho non fan epwe fiti, epwe ani ewe manau esemuch. You see? A kuna, mei wor chommong chon fitifiti fan seni ne uputiwer tori ar watteta nge Jises a erenir pwe ekkana meinisin ese tongeni weikonong non ewe muun Kot. Iwe iei popun si mochen pwe sipwe suki wewen ekkei kapas meinisin pwe sipwe kuna, iwe sia en me finata ifa neniach. Ach main topic, sinei Kot. Sinei Kot. Ifa usun an emon epwe sinei Kot? Fesiti ika awora ika fori pwe Kot epwe fis, pwe masouen om ekiek, masouen non manauom, masouen nonnomum, me masouen fofforum meinisin. Ina usun an emon epwe sinei Kot non manauan. Wewen ewe fos sinei, met wewen sinei, iwe minne a masouen ekiekum, nonnomum, fofforum, ina wewen sinei. Minne ese mo fis pwe masouen om ekiek, masouen non manauom me nonnomum me fofforum, kese mo sinei ewe mettoch ika ewe foffor. Minne ka foffori me foffori, akapasa me akapasa, minne ka sinei me weweiti, ekieki non ekiekum, ina wewen om sinei ewe mettoch. Sia wewe fan chommong pwe ach ese mo nom kapasen Merika non ekiekich, weires ach sipwe fosun Merika. Ika met? By the time a wor kapasen Merika ka mochanong non om ekiek pwe ka weweiti met wewen fosun Merika, iotek ka poputa ne speak the word out of your mouth. Pwata? Pwe a part of your mind. Iwe ina chok usun ei manau. Ach sipwe angei sinei Kot, sia angei wewen an sinei Kot, pwe wewen pwe Kot epwe fis pwe masouen ach ekiek, manauach, nonnomuch me fofforuch. Emon mi manaueni ei sokkun, i emon mi wesewesen sinei Kot non manauan. Iwe nengeni, ei chok ewe fos kapas eis. Ifa usun om fos iteiten ran? Met ke kan akapasa? Met sokkun kapas e kan tou non om fos ne ran me nepwin? Kot chok? Masouen om ekiek, ina ke chok akapasa iteitan. Pun ina ewe mettoch en mi sinei non manauom. Ika en emon mi angei och ne ngunungun, iwe ina ewe kacherien kifetin non om ekiek ngunungun. Nge ika pwe en ke chok sani kopwe kapasen Kot non nonnomum, a fis pwe Kot ekiekum chok, masouen non ekiekum chok. Ina pwata mi pwan och ewe an emon noun we fori ewe kon. Tumunu ena kich. Maybe kuchen ena kich non om na ekiek. Om sinei eu fos, eu manau, eu neni, eu mongo, a fis pwe ina chok met kopwe ne aniwiniti me fori me akapasa chok non nonnomum. Pwata iei ua pwe ne chok eu fos, Paipen chok, Paipen chok. Pwata iei ua pwe ne chok sa iotek, sa iotek. Pwata iei ua pwe ne chok ra sa nei Paipen, sa nei Paipen. Why? Pun Kot masouen an ekiek. Pun Kot masouen manauan. Pun Kot masouen an angang. Pun Kot masouen fofforun. Ina i emon na mi sinei Kot non manauan. Iwe ngang sinei Kot non manauan. Guess what? When problem, trials come to him, om nuku i epwe peni. I epwe anisi ewe mi sinei Kot. Ewe i a nemenem non ewe aramas. Iwe, ewin, kopwe sinei ewe Kot Sam, oruan, kopwe sinei ewe Kot Nau, aunungatin, kopwe sinei ewe Kot Ngun mi Fel. Iwe ewin, met a tou ngenikich non ach kaeo, iwe sinei Kot. Iwe iei met ei sia kaeo, sinei ewe Sam, ewe Kot Sam. Iwe ifa usun ach sipwe sinei ewe Kot Sam? Iwe ewin, Ioanes sopun 4, wokisin 24, a apasa, God is spirit, Kot i ngun. Iwe ina ena ewin ekiek, ika ewin kaeo, kopwe makketiw pwe God is spirit. Ngang ua mochen niwiniti ewin. Pun upwe mochen upwe ngunong non ekiekin ekkei repwe for noun Kot. How can you for noun Kot? Ua fen mwareiti ei sokkun ekiek. Si mi tongeni chungani me anapanapa ngun. Upwe make correction pwe esap Deuteronomy 14, pwe Deuteronomy 4, chapter 15, 16, 17, na foch meinisin ekkewe wokisin. Ekkana wokisin kapasen chon for ururun noun Kot. Ina ewe revelation epwe suk ngonuk ikenai. Ika kese mo nom won ei kinikin ach awewe, en mi tongeni niwiniti ewe 18 me 17 days om kopwe reviewni. Pwe iei sipwe chok soposopono. Ewin, Kot i ewe Kot Sam, i emon spirit, ika emon ngun. Mi mak non Paipen. Ioanes sopun 4, wokisin 24. Ina ewin kopwe weweiti. Pwe ikenai church, mwichefen, ika aramas, ir mi for nour Kot. Nge ika ka anneani ena wokisin Deuteronomy 4:15, 16, iwe ina mi era pwe oupwe afanikemi pwe ousap fori ururun pwauten tipis. Oupwe afanikemi. Oruan, sia pwan kaeo pwe Kot esor ne muchun, esor nepoputan, ese pwan wor ne muchun. Sise sinei inet epwe poputa, inet epwe pwan much. Question mark. Ina popun pwe ena fos, fosun Merika era everlasting. Ka angei non puken Konfen, ua chok ekis niwiniti ekkei sia fen weseni. Konfen 90:2 ngeni 4. Psalm chapter 90, verse 2 to 4 verses. Ka pwan tongeni makkeiting Pwarata sopun 1 wokisin 8. Kot i everlasting, the Father. Ese chichinapano, ese pwan semirit sefan. Ese memenuno, ese kapongapongano. No. Aunungatin, Kot i chok won pwisin an. Self-sufficient. Sia pwan ei fosun Merika pwe epwe tongeni anisikich ngeni ach ei aunungatin kaeo. Self-sufficient. SUFFICIENT. Wewen Kot i chok won pwisin an. Ese pwan need aninnis. Ese pwan wor need emon epwe aiti ngeni met epwe fori. Ese pwan need emon epwe tumunu. Ese need mo och. Ese pwan need mo och sokkun mettoch pwe epwe angei pwe epwe tongeni pochokun ika tufich ika manau ren. Self-sufficient. Kich aramas non ei fonufan, kich mi need mettoch. Ewin, kich mi need asepwan. Pwe ika esor asepwan, sa ma. Kot ese need asepwan. Menni puk a mak non Konfen 50:9 ngeni 12. Psalm chapter 50, from verse 9 and 12. You still there? Kot ese pwan need och, Kot ese pwan need emon, Kot ese pwan need aninnis, Kot ese pwan need emon epwe aiti ngeni met epwe fori. Iei ewe sia angei me ia ewe ekiek, ia peniom. Ia peniom. Ika ia chienom. Ika ia kopwe nom won an side. Iwe sia angei seni puken Joshua. Joshua chapter 5:13 ngeni 15. Ei aninnisin ei ekiek, Kot ese nom, Kot won pwisin an. Kot ese pwan need aninnis seni emon. Iwe ena poraus a aiti ngenikich pwe an Joshua amesechu me ewe samonun chon nang, ewe samon mi napanap. Iwe Joshua a ureni ewe chon nang, ifa usun en penien chokkenan ika en peniem? Ponuen me ren ewe samon, sap ngang mo penien emon. Pwe ngang chok ewe chon nang, ewe samonun ewe samon mi napanap. Iwe sia weweiti pwe non na fansoun Josua a chapetiw a pwor nepun, pwe a mefi nge Kot ese nom won an emon side. Nge met Josua a fen mefi, pwe i epwe fen nom won an Kot we side. Iwe sia weweiti pekin an pwe nupwen Josua a apungu ekiekin we, apungu nefinan we ngeni Kot, Josua a defeat-ini Jericho. It's because he decide the right side pwe epwe join-ini. Ina pwata ngang pwan sani ai upwe pwan eniwini chok iei, pwe iei masouen ei kaeo ikenai. Are epwe sosukuno ka weweiti the real truth. Io peniom? Who you on his side? Io ke nom won an side? Nengeni, iei met kich mi fitikoko ikenai. Pwe chommong kich si chok penien aramas. O, ngang use tongeni kan no seni pun semem kewe ir ewe wisen auatai. Semem kewe re wisen auatai. Ka kuna mwo pwe a ngau, nge semem kewe re wisen auatai. Ka kuna mwo pwe a kopaino, nge semem kewe re auatai. Io kopwe fiti, semom na ika Kot? I'm so sorry if I hurt you, but it's okay for your own good. Engau upwe fen chachar ngonuk mettoch minne ese pung. Och kopwe metek me iei pwe kopwe afanni manauom. Pwe sap mama me papa repwe sounikich ika sa mano non ei fonufan. Only him. Only him. Ei Kot Sam si fosun. Amen? Kesap song. Kopwe fen wake up. Iei usun ach tongek. Iei usun ach chungukich. Sipwe chok pwe sipwe amanau ekkei kapasen Kot ngenikich. Nge ika ua chok pwan chachar ngenikemi, I'm just like one of them. Pwan ngang chok usun ekkei re please people because they love crowd. I don't love crowd. Jesus don't like crowd. Aruanun, ewe fos era ese siwin. Ina aruanun. A makia non puken Ipru, sopun 1, wokisin 10 ngeni 12. Iwe sa pwan paroni ewe fosun Merika, pwe epwe anisi ngenikich ach ekiek, Kot ese siwin, esap tongeni siwin, iwe a fos era immutable. Immutable. I-M-M-U-T-A-B-L-E. Kot non usuusun we chok. Seni fansoun ese much tori fansoun ese much. Esap tongeni siwin. Mi fat. Ina we si muchiti won. Aruanun, o enimuan. Ei fos era omniscient. Omniscient, O-M-N-I-S-C-I-E-N-T. Omniscient. Wewen Kot a sinei mettoch meinisin. Kot a sinei mettoch meinisin. I ewe Koten tipachem. Ika i ewe tipachem. Either way. I ewe sinenap. I ewe mirit. Meinisin sinei, Kot a sinei meinisin. Ei fos omniscient, ru fos re kapach fengen. Ena fos omni, M-O-N-I, iwe wewen non fosun Merika all, ika meinisin. Scient, e tipachem, ika sinei. Iwe Kot a sinei meinisin ach sia pachefengeni. Rom sopun 11, wokisin 33. Can we all go there? Sipwe anneani. Mwittir mwittir pwe nunano chok kunok. Hallelujah. You still there? Mei och kopwe nom pwe kopwe achocho nikitu pwe kopwe kuna. Weweiti met mi auchea ngeni manauom. Mama, papa resap apungukich. Uncle esap apungukich. Samon pun, samon pi sap apungukich. King resap apungukich. Governor resap apungukich. God himself epwe apungukich. Iwe ina popun pwe ika kese ennet non manauom, nonom me manauom kese won ei fonufan. Ewer. Ese wor epinukunuk ren ena sokkun manau rem. Sipwe anneani a apasa. Rom 11:33. A apasa, ai fan me watten woun Kot, ai fan me anonnon an tipachem me sinenap. Io a tongeni awewe an apung, io a tongeni weweiti an kewe foffor. Amen. Tettekian me nunnunon me chonapan me anonnonun an Kot sinei me tipachem, ese wor emon a tongeni apoi. An Kot tipachem a fokkun anonnon. Pwan an sinenap a pwan fokkun anonnon. Ese wor emon aramas a tongeni epwe measure-ni, ukukun an Kot tipachem. Ikenai muun fonufan re kutta io epwe wesewesen ngun sattam foun noun rockets. Pwata? Met sipwe tongeni pwan kaeo seni ei, pwe ngunngun foun ewe rocket ia epwe tongeni mok me ia ika punguno me ia, pwan ina chok ukukun tipachemer we emuch me ia. Foun nour kewe misen pwan ina chok ukukun towawen me nonnon ar kewe ekiek, ar kewe mirit me tipachem. Ikenai ese wor emon aramas a tongeni esio foun pokiten seni nesopun fonufan tori pwan nesopun. Ese wor. Pwe chok pokas me esap fonu. Nge Kot ese kuch an tipachem non ei fonufan. Ina minne ua pwan pwapwa ai upwe wato ngenikich ei wokisin minne wesen pesek me pesei non ei ran ikenai. Kon Fen 139, wokisin 1 ngeni 4. Can you go there? Pwe sipwe anneani. Usun ukukun ei Kot non an sinei, an tipachem. Kon Fen 139, 1 ngeni 4. Kon Fen 139, 1 ngeni 4. Sipwe anneani a apasa. En ka titinaei, ka pwan sinei, ka sinei fansoun ai mottiw me ai uta, ka sinei ai ekiek kana me toau, ka nennengeniei nupwen ua angang, Pwan nupwen a asoso, ka sinei ai kewe foffor meinisin. Nengeni, mwen ai Samon kapas, en ai Samon mi Napanap, ka fen unusen sinei minne ua apasa. Amen? Wow! Wewen nge Kot e sinei kich. Sori, sipwe opano iei. Mei chok kuna kich. A sinei, ach ekiek, nennen mesach, me mwen kapas epwe tou, a sinei isoisen non manauach, ach mottiting, ach uta, ach touauno, ach kaneto, ach mour, ach neno. Kese mwo kan kinisou ren ukukun tichikin ei Kot ngenikich non an sinei kich. Don't put in a negative way. Kesap wano non eu sokkun ekiek minne kopwe fen nuokus ren. No, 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 no. That's devil. That's evil. You know the word of God, era pwe met, kapasen met, kapas allim. Gospel. A good news for you and I. Ina minne ika ka study-ni Kot, ka kuna tufichin en non an sineochu usun om uta, mottiting, kon neno, mour, touauno, kaneto, me ekiek me kapas, nupwen ka sinei usun an sinei en, iwe met mefien netipom? Kese ne kinisou pwe pwapwa nge epin ngonuk. Kesap put ina eu ekiek minne mi nuokus, nge kopwe fen rong ka, iwe iei usun Kot ngeniei. Kot a sinei met ei mi nom non ai ekiek iei, non ei kunok. Yes! Wewen nge iei ua monnata ei prayer request pwe upwe ereni pwi kewe repwe iotek fan itei, wewen ke era pwe Kot a pwan sinei. Yes! I know. Pwisin i, esap ngang minne ua pun i a sinei. Iwe kesap put in a wrong way. Om kopwe nuokus, om kopwe opano, om kesap chiwen feito ren Kot. No, no, no. Nupwen emon a kan sineochu non nouch, mei fat pun ina chok ewe aramas kopwe kan show ngeni om kana secret. Amen? Ien na pwium ika weweom ika om best friend, en mi wesewesen nuku pwe i chok e sinei nonnomun manauom, sani kopwe amona seni och. Nge iei ka fen sinei pwe esor emon a tongeni apoi usun an Kot ei tipachem. Wewen upwe tongeni urenuk pwe ei Kot e nurur an sinei nap seni om na best friend. Amen. E sinei, a sinei mettoch meinisin. Kese mwo mochen share ngeni today. Amen. A? Non an sinei tichikin om akkasai, om mommot, om ekiek me om kakapas. Mefien netipom, om touauno, ian na ka touauno seni mama me papa, i a sinei. A sinei meinisin. Wewen ei sinei pwe a pwan kunok meinisin. Iei wewen ei fos omniscient. Iwe ina pwata kopwe iotek, you pray to omniscient, because only him knows all the area of your life. Amen? Amen. Ka sinei, esap wewen nge a pwan wor emon Kot sia create-ini. No, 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 no. Ina usun an pwari non noun pwe sipwe weweiti. Ikan, pwan ikan, pwan ikan, pwan ikan, pwan ikan, pwan ikenan, pwan ikenan, i ekis meinisin. Iwe reveal-ini usun i ngenikich pwe sipwe sinei how to deal with the problem and the situation in our life. Ke era pwe en ewe omniscient, en ka, ke era pwe omniscient, nge pwata chok kese kuna met ekiei, iwe ikenai ua kan sinei pwe, in the name of Jesus, it will touch you. It's gonna touch you. Pwe ikenai ka sinei pwe i mi sinei meinisin. Nengeni, ekkewe chon worship idol, non chok fan re nukunuk pwe repwe tongeni kuna ngaseno, repwe tongeni pwan fis me pwonueta ar angangen fan. I'm so sorry. You are worshiping devil. I'm not gonna change my word until I die. You are worshiping devil. And you doing sin daily of your life, worshiping that idol. Nampa 6, Ei fos era Kot a nonnom ekis meinisin. Kot a nonnom ekis meinisin. Ei fos a apasa omnipresent. Met wewen omni? Meinisin, ika all. Present, iwe an Kot present. Ia ka angei me ia, ewe fos. Jeremiah. Let's go to Jeremiah chapter 23, from verse 23 to 24. Glory. Hallelujah. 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 Jeremiah chapter 23. Mei wor Jeremiah non noum kena Paipen? Kinisou chapur. 23 and 24. Let's read. 23 a apasa. Ifa usun, ngang emon Kot mi arap chok. Nge esap pwan emon Kot mi nom toau. Ifa usun, emon aramas a tongeni op non neni mi monomon pwe usap tongeni kuna? Ifa usun, usap oura nang me fonufan? Wow! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Nengeni, esinei meinisin, nge i a fen pwan ngang mi nom ekis meinisin. Glory. A fet me Kot non nonnomun, non an tichiki ngenikich, usun i ngenikich. Brothers and sisters, kesap fall ren na lie whisper. E kan mongunungun ngonuk. Ka ngauno, ka apwangapwangono, ka osupwangono. God knows everything. And now God is everywhere, omnipresent. Upwe anneani sefani, a apasa, ifa usun ngang emon Kot mi arap chok, nge usap pwan emon Kot mi toau? You see, iei ewe ekiek mi auchea ngonuk me ngeniei. Pwe esap wewen ach sia kan akkachocho ne fan ikei, nge inach kewe me semach me aramasach non Chuuk rese fan, iwe kich chok Kot a kan nonnom rech, nge ese chiwen kan nonnom rech. No! That's not right. Amen. Kot ese chok kaneto ren chon kaneto, nge a pwan nom ren io? Chon touauno, kewe ir mi touau. Kese ma mefi pwapwa me epinukunuk ikenai, oumi ka touau seni nom me semom me aramasom me chon fonuom. Ka nom won ekkei fonuen touau, kese epinukunuk pwe Kot mi pwan nonnom renir. Why doubt? Pwata kopwe tipemwaramwar me kapas eis? Met ei sia kaeo? Met ach ei point? Sinei Kot. Sipwe sinei Kot. Ewin, om sinei Kot, God is spirit. Sise tongeni aununu me anapanapa. Oruan, God is everlasting. Ese wor nepopun, ese pwan wor nemuchun. Aunungatin, God is self-sufficient. Ese pwan need mo emon. Ese pwan pach ngeni mo emon pwe i won wunukapan pwisin. Aruanun, God is immutable. Kot ese tongeni siwin. Usun an emon noun afanafan, Kot iei a siwini an ekiek. Really? Ia mak me ia pwe Kot a tongeni siwini an ekiek? Wes ina ne chofona ngeni noun Kot aramas online. Kot ese tongeni siwin. It's the same yesterday, today, and forever. Anyone, God is omniscient. Wewen, pwe Kot a sinei, iei ach ei fofos iei. Mi sinei, oua pwan negative iei, mi pwan sinei. Oua pwan pwapwa ikenai, mi pwan sinei. Oua nuku iei, mi pwan sinei. Oua kese nuku iei non an kei kapas, mi pwan sinei. Ina mo om sinei, mo om kese sinei, Kot non manauom, nge kopwe chok sinei pwe a men tongei. Pwe Kot ese tongei chon achocho chok. Pwe a tongei ekkewe rese pwan achocho. Kot ese chok tongei ekkewe mi tupwen, kewe ra ani Kraist non manauer. Mi pwan tongei ekkewe rese ani Kraist non manauer. Never change. Ese tongeni epwe siwin. Oruan, omnipresent. A nom non ekis meinisin. Jeremiah 32. Omusano, 23, 23 ngeni 24. Ka pwan tongeni makketiw non noum na puk, Jeremiah 32, 17 ngeni 19. Can we read Isaiah chapter 66:1? Isaiah 66:1. Met ei sa nom won? Omnipresent, Kot a nom ekis meinisin. Met a apasa non na wokisin? Pwan ia nono Samon mi Napanap? Nang ai nenien mot, nge fonufan nenien un pechei. Sokkun upwe eweta fan itei are ifa nenien ai asoso. Eti pwe ekis ngaw ra seni kei, si tongeni fen rongorong, ara tekke annea me kei nengin. Kis ne mongeta, cameraman a apasa. Pwan iei anono Samon mi Napanap. Nang ai nenien mot, nge fonufan nenien un pechei. Met sokkun imw oupwe eweta fan itei, are ifa nenien ai asoso? Amen. Ina pwata sise anini won building. Look at my face, because I look at your face too. Ina pwata sise anini won building. Pwe Kot ese kuch non building. Hallelujah. Nengeni, era, nang, nenien met, a mommot, nge ia inisin epwe nom ia? Sise kuna, sora ukukun ei Kot. Pwe nengeni, nupwen ka tonong non omw na riaffou, nupwen ka tonong non sossot omw na, ifa usun ei Kot me non omw na osukosuk? A chok pwan nennengeni omw na osukosuk. Ese kuch non ei fonufan. Met ei wokisin era, nenien pun pechen. Nenien pun pechen. Fonufan ew carpet me fan pechen Kot. Iwe ina a nom ia, unusen pechen meinisin ra nom ia. Sise tongeni awewe ia pwe nom ia. Iei Kot ngang preach-ini ngenikemi, aramasen won fonufan ami mi rongorong ei afanafan ikenai. Hallelujah. Sise anini won building, pwe Kot ese kuch non building. Sise pwan anonga ach epinukunuk non building, pwe Kot ese nom non building. Hallelujah. Yes. Nang an sea, fonufan an carpet. I put it that way pwe epwe clear ach ekiek usun ei Kot Sam. Omni met? Omnipresent. Ina popun pwe e awewe na omnipresent, pwe pokiten ia chok ipwe kei, it's everywhere. Number 7. Number 7. Omnipotent. Chechemeni wewen ewe fos, omni, all, ika meinisin. Iwe ia era omnipotent. Wewen, Kot mei unusen manaman. God is so powerful. God is so powerful. A sinei mettoch meinisin, a pwan nom ekis meinisin, pwan i a unusen manaman. Met ei si mochen sipwe weweiti iei non ach ei kaeo, brothers and sisters? Pwe wesewesen mi ennet kich kei sia sinei Kot. Iteitan, iteiten ach tonong non sossotich me non ei fonufan, Kot a winiti emon chiwawa me rech. Nupwen sise tonong non sossot, wesewesen Kot emon Kot mi napanap, kawakawalach ren ach mwareiti i me kinisou ngeni i. Nge nupwen sia tonong non wesewesen riaffoun me sossoten ei manau, i a winiti emon mi kukkun me rech. Sia fen napanapita ach kewe osukosuk. Sise chuen no anneani Paipen, sise chuen no fifiti fan, sise chuen no mochen rongorong ngeni emon aramas, sise chuen no mochen tongei emon aramas, sise mochen chuen no mochen aramasoch ngeni emon aramas, sise mochen no chuen ponueni woch osukosuk. Pwata? Pwe osukosuk a urono non kich. Amen. Ikenai sia mochen suk ngeni ekiekich pwe ina mo sipwe nom nukanapan in the midst of our temptation, troubles, trials, whatever. Kopwe chok sinei pwe ei fonufan nenien pun pechen Kot. Kopwe chok sinei pwe Kot mi sinei meinisin om kana osukosuk meinisin. Ina pwata ese matter om kopwe tungor aramas, anisiei won ei iotek. Aramas tungorei aramas, aramas tungorei aramas. En mi tungor ena mi fen pwan nom non an kotongau. Iwe a forata pwe i mi kotoch, a anisuk non an iotek, nge i mi chukuchukuta an kana kotongau. Ina pwata sia era pwe apwangapwang tungorei apwangapwang, apwangapwang kapach fengen me apwangapwang, me ir me ruemon. Hallelujah. Ewer. Met ngang ua suk ngeni, ua keran sinei mai pwe you are omnipotent, you are omniscient, you are omnipresent. Here I am, Lord, I open my heart to you. Come. Nengeni me usun an Tafit kei me pwan iotek. Nanangau. Ngang ureni pwi kei noto, ika pwe oua chipwang iotek, tell him. Pwe kich meinisin souneng sia kan feito ren Kot, sia wor chipwang. Kinisou, kinisou ngeni Kot. Kinisou chapur ren ei manau pochokun. Kinisou ren om tumunu. Makkei kich ach iotek nge sia men per ren ach ei chipwang. Pwe sia pekusun angang unusen ewe ran. Pwata ke sa apasa, Kot ngang ua chipwang. Ua menni ren ai angang tuweni overtime ikenai. Ua pekus, ngang upwe ne asoso. Kose mochen kopwe ne pwan anisiei pwan tumunuei, ngang upwe ne mour. Can you just say that simple? Amen. Ina pwata Kot ese tongeni anisikich pwe sia men mwaken, mwaken, mwaken. Ate mwaken, nie mwaken non ach fan ngeni Kot. Pwan usun chok ka pwan kon. Pwe ne pwan nom won kon. Amen. A fiti surun chonun mesei nge, ei, mi kana chori ikenai. Surun chonun mesom nge fos pwe repwe wano nop chori mi nukun ewe imw pwe emon ete sonani. Mi surun chonun mesom. Pwata Kot epwe tongeni anisikich ren ekkei sokkun ekiek? A fiti surun chonun mesei nge nennefetan, annamfetan. God will never can help you. So change it. Siwini om kana lifestyle. Amen. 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 If you agree, say amen. Amen. Amen, Pastor, I would do that. Ika ua pekus, ere chiennet pwan ngeni pwe ka pekus. And he's gonna love you, love you. Pwe sa ne tongek ren met ka fori, nge i epwe pwisin finata pwe epwe chok tongek. Amen. Ina pwata kesap chofona ngeni non om fellowship ngeni. My God, ngang ua iotek nepwin ewe use chikar. Iwe iei ua pwan eniwinata ai we metek reom. You see? It's gonna heal you. Pwe en emon mi feito fan wenecharen netipom. Met ka chikar? Ua chikar. Ka men ngingau pwe kese mwo chikar ne fori kuna pwe ka chikar. You see, ina pwata, Sia kan mochen, forgive me, but I reveal everything what happened to us people. We think to fool God, we fool our own self. You understand? Ke ka pekus ren om overtime, tell him, he love that. Esani eu heart mi wenechar non an kapas ngeni. Ese mochen kopwe tongeni pwopwong ngeni forukono nge en emon. No need. God bless you. Omnipotent. Genesis chapter 17, verse 1. Genesis 17, verse 1. Omnipotent. God the Father is everlasting. God the Father, I mean, God the Father is spirit. God the Father is everlasting. God the Father is self-sufficient. God the Father is immutable. God the Father is omniscient. God the Father is omnipresent. God the Father is omnipotent. Genesis chapter 17, verse 1, a apasa. Iwe, nupwen Abraham a ierin 99, ewe Samon mi Napanap a pwa ngeni o ereni, Ngang ewe Kot mi unusen manaman, kopwe manau me fan mesei o unusen fofforoch. Amen. Amen. You remember this story? Oh, yes. About Father Abraham? Yes, Abraham. Abraham. You remember met a fis? Kot e pwon ngeni non an kora me non an famini. Tou pwe ngang upwe fori senuk eu muu. Kopwe feino ikenan ie ngang upwe amonnata eu fonu. Fonuen pwon, pwe en me mwirimwirum meinisin upwe fori senuk eu muu mi nap fan itei. Iwe sia sinei pwe Abraham mi pwisin sinei pwe ese tongeni nounou. Pwe ina popun pwe a pwano pwe emon noun pwe nuku ngeni guarantee ka, in case ika pwe ese work an Kot we. A uwei ngeni an ewe nephew, an ewe, ifa itan ewe? Ifa itan ewe? O a men nukan an ewe nephew. A pwanong knot. Knot nukusengerun, iwe a uwei. Iwe ua fori netipom Kot. Pwe in case, pwe ika ese work an Kot ewe pwon ngeni. A fetan, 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 fetan. A men nukuno tori an a apwangapwangano. Iei, Abraham a ierin met? A ierin chinnap. A sinei nge sap tieno mwo ise fen nounou ne pochokun ewe, nge upwe ne fen nounou iei. Ua chinnapotono. Pwe non ei chapter met ka anneani, poputa porausen Abraham seni chapter 12, 13, 14, 15, 16, iwe iei a tori 17. Met ei Kot a ureni Abraham non ei fansoun a, okay, now I'm gonna reveal my promise to you. Iei, upwe niwin sefanituk, en kopwe pwati ngeni emon at pwono. An Kot kakkapas, Abraham a chok, pwe Kot mi fen churi ika, pwata Kot ese kuna ei pwe ua chinnap. Ese kuna pwe ise chuen tongeni fori ekkei sokkun pwe ua kan chinnap. Sap kan pwan iei me usun kich aramas. Read it. Verse 5, 17, verse 5. Wewen met Abraham a ureni Kot, I cannot do it. Wewen a fet, iei atun Abraham a keran wesewesen surrender manauan. A keran surrender. Okay, it's my turn now. Kot a met, a unusen met, manaman. Pochokun me manaman meinisin a nonnom non Kot. Iwe iei popun pwe Abraham ese chiwen no tongeni won pwisin an. Nge non an ese fen chienno tongeni, iwe iei Kot a mochen epwe ne pwarano i. Iwe iei met eu sokkun nonnomun ekiek kich souneng sipwe sen wanong, fotukanong non kich. Pwe ese pwan wor plan B non Kot. Amen. Ese pwan wor plan C non Kot. Ese pwan wor in case non Kot. Pun minne Kot a apasa, it's gonna happen to you. Amen. Yes. Ese tongeni polongau, ese pwan tongeni tumunungau, ese pwan tongeni menukuno me non an Kot. Imagine, a ierin chinnap. Imagine, a chinnap. Ese chienno tongeni fori fofforun an emon mwan epwe tongeni opati emon noun. Nge me ren Kot, era met, my turn. So I encourage ngonuk, ena ien na ke nonnom non, ien na ke nonnom ia. Met ena semwa, met ena kote nge ke nom non. Ese chien naf ngeni, kese chien naf ngeni, uk ngeni, sokkun osukosuk. My God can do it. Amen. It doesn't matter what situation mi tonong non en, mi fis ngonuk, Kot a tongeni epwe fori meinisin. Om semwan, om osukosuk nefinom me om na famini, ngeni semom, ngeni inom, pwim, fefinom, mongeom, om angang, ika ke put God inside, epwe chok tongeni solve. Amen. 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 He's the source of our life in this world. And he's so very powerful. Omnipotent. Iwe ka sinei, ifa usun Abraham ese nounou? We are the generation of Abraham. Kich kewe mwirimwirin Abraham, pokiten met Kot a apasa, epwe chok fis. Met Kot a apasa. Iwe met ena ese tufich ngonuk, a tufich me ren Kot. If I were you, say amen. Hallelujah. Amen. In my house. Yes, amen. God can do it all. Meinisin a tongeni fori. Ka tongeni makketiw non pwan puken Pwarata 19:8. Number 8, 8 point. Awanuan, ach kaeo usun ach sipwe sinei ewe Kot Sam. God the Father is holy. Apasa holy. Holy. Pwan eng, holy. Holy. Apasa mi pin. Mi pin. Apasa mi pin. Mi pin. Mi pin. Amen. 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 A mak non puken Pwarata sopun 15, wokisin 4. Kot Sam i emon Kot mi pin. A mak non puken Pwarata sopun 15, tipuk katon ika mi wor 15 non nei. Pwarata sopun 15 wokisin 4. A apasa. En am Samon, pun en chok ka pin, chon ekkewe mu meinisin repwe feito fen ngonuk, pun om kewe foffor mi pung ra pwapwano ngeni aramas meinisin. Amen. You are so holy. Pun en chok ka pin. Pun en chok ka pin. Iwe ka sinei met wewen mi pin, eh? Ami kan fifiti ewe online, ka sinei met wewen pin. Ami kana ouse mwo sinei wewen pin, imuno fan nimoch me pung non manau, non nonnomum, non fofforum, non kapasom, non ekiekum, meinisin epwe pin. Wewen pin, ka imuno fan iten ewe Samon mi napanap. Wewen pin, imu seni fonufan nge kapach ngeni Kot non an we manauen nimoch me pin me pung non manauan. Wewen pin, sipwe unusoch non manauach. Ina wewen pin. Kot i emon Kot mi nimenimoch, Kot i emon Kot mi unusoch, Kot i emon Kot mi pung. Esor mwan non. Revelation 15, verse 4. 1 Petrus sopun 1 wokisin 16 iwe a apasa pwe, Oupwe pin, pun i a pin. Pun Kot a pin. Kot e urenikich aramas pwe sipwe pin, pwe pwan i a pin. Wewen, pwe kich kewe noun meinisin, sipwe pwan imuno seni ei fonufan non eu sokkun manau mi nimoch, me unusoch, me pung, me mwen mesen ewe Kot mi napanap non nang. Aisea sopun 6, en ka anneani ena sopun, chapter 6, ka tongeni anneani meinisin. Look at me. Aisea a fen ko me fin pun i emon soufos. A poputa ne osini, anon ewe Samon mi napanap era oupwe ien, anon ewe Samon mi napanap era oupwe fori kan, anon ewe Samon mi napanap era oupwe feito ikan, anon ewe Samon mi napanap era oupwe awora kan, a fen poputa ne prophesy-ni anon Kot. Seni chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, Aisea a poputa ne osini anon Kot. Nge ika ka tori ena wokisin 6, ina atun Aisea a nonnom a kuna Kot pwe emon Kot mi pin nge a pin ei awa. A mefi pwe Kot ese mwo ureni pwe epwe afanafan. A ureni pwe Kot ese mwo ureni pwe epwe prophesy. Ifa usun kich kei sia poputa ne uta won ekkei podium? Sia fen kuna piniochun Kot iei popun sia poputa ne afanafan. A wor rech ei manauen pin non kich, pwe sia wesewesen eimukichino, pwe sisap pachenong non ereni, sisap pachenong non fofforun fonufan, sisap pwan pachenong nein aramas tipis, sia eimukichino pwe kich chok fan iten Kot, iei popun pwe sia uta pwe sia afanafan, a iei usun met sia fen nom non. Nge iei ra politics, ka pwe politics. Amen. Ra pokopok nion, ka pwan no pokopok nion. Ra weiweiwei kumu, ka pwan no weiweiwei kumu. Iei met mi fis ngeni Aisea, nupwen a nonnom a kuna pinin Kot a pin ei awan. Who tell me to preach the word of God? Iei kuno ngeniei. Non an ekkekieki nge pokiten i mi uren umoumoch me tong me ren Kot, o chon nang a toua, iei chok. Nimenimoch a wou. Wen, iei pwe nimeti a wou. Praise the Lord. My God, my God is so holy. It's so holy. It's so very holy. Look at all these young one, old one. And the last one, not last one, 9, Kot i chen. Ka tongeni pakketi non 1 Johannes sopun 4 wokisin 7, feitiw. Saingonon, God is creator. I ewe creator. Aupwe chok koro me ikei pwe a pasin okkonok. Ua mochen kopwe nennengeni met ei Kot e mochen pwar ngonuk usun i ikenai. Kot mi muno chok won an. Won pwisin an chok, u weneweneta won an. Ese fiti mo emon neich. Iei Kot a pwar ngonuk usun i. Iei kopwe finata ikenai, pwe kopwe fiti. Iei kopwe finata ikenai, pwe kopwe wesewesen on an side. You know, my late spiritual father, every time I touch this, he always appears in my heart. Pwe nupwen ra osukosuk fengen ir won ar we pwipwi, pwe ra osukosuka, iwe ra, ngang use feito mo fan iten founan an last name, founan iten seman, use mo feito ikeia fan iten emon neir. Jises chok, ngang feito fan itan. And it cries my heart. Because I have my own biological father and mother. Mi pwan wor me ar Kot. And when I hear that from him, it breaks my heart. How could this person really reject his family? That's his family. That's his brother. That's his sister. But he don't care. Only Jesus. Amen. So seni e finata Jesus. So I take that with me. Until today, I stand for Jesus alone. Hallelujah. Jises chok a pwan angang ngeni tori an mano. Nge en kopwe fiti io won an side? Om na last name pwe mi popular? Om na einang pwe mi popular? Ika om na family pwe ami mi popular? Or Jesus, the one died on the cross for you and I? Io kopwe finata pwe kopwe chieni? Kot epwe afeiochuk ikenai. Ika en emon mi pwapwa ne etiwa an ei kapas. In Jesus' name, be blessed. Amen. I receive it in Jesus' name. so amazing. He's so amazing. Nengeni me ukukun an kuna, sinei nonnomuch kei. Met e chiwen pung ngenikich ikenai? E chiwen chok pung ngenikich an ei tong. Emon Kot mi wesewesen mosonotam ngenikich meinisin. A mo sinei fofforuch kei. A mo sinei ach ekiek ngeni pwe sise pwan care about him. Nge ina a mo ese fangeta. A chiwen chok mosonotam ngonuk me ngeni. Ikenai ua mochen upwe urenuk pwe kopwe nukunuk pwisin om na finata. Pwe met epwe esenipaunuk, at the end time, esap an emon ngonuk. Esap an punuom, esap an semom me inom, esap an noum fin nichi ika mwan nichi, pwe pwisin om non om finata. Ua mo kopwe finata Jises. Usun chok ekkewe ir ra akkom mwach. Re wesewesen finata Jises. Ina mo ar itefouno, ina mo ar wou, rese nennengeni pwe re chok nennengeni Jises. A mo epwe pwan ina usun om finata ikenai. Semei non nang, en ka kuna rong mwenien netipem me ekiekin ngonuk non ei kunok. Iei popun ngang upwe itiet ne chapetiw ngonuk pwe upwe chok kinisou ren om mosonotam ngeniei non ai manau non ei fonufan. Ese fokkun wor och mi won senuk. Ese wor ew pwokuku epwe pwan monono senuk me non ekiek me manau. Meinisin a sarafita o pwapwano me mwen mesom. Nge iei ai kinisou pwe wesewesen en emon Kot, kese ani chen, kese sinei chen, pwe fen en ewe wesewesen chen. Iei popun pwe om kapas, ngang mi chok mefi cheni me reom. Ua men chok mefi om tongei. Ua chok kinisou ngonuk ren meinisin. Ka kuna pwi me fefinei meinisin usun met ir a pwan pwarata ngonuk. Nge e fis ekkei pwe en kopwe ning non manauem. E fis ekkei pwe epwe wor nukunuk. Met kana mi masasan non am nukunuk non en ikenai e fis ikenai pwe epwe wor nukunuk. Am kewe mi toau, am sinei en, e fis ikenai pwe epwe wesewesen arap chocho ngonuk non am sinei ochu en. Mi kinisou ren meinisin, sopweno ne afeiochu meinisin ren feiochun om we kapas me manamanen om we kapas, pwe seni non ngun feitiw won inis meinisin repwe pwan mefi feioch, pochokun, kinamwe ren manamanen om we kapas. Holy Spirit, ua iotek pwe kopwe fotekinatiw, annukuchonatiw meinisin iteiten kapas mi tou ngenikem non ei ran ikenai. Pwe non chok en Ngun mi Fel, aipwe wesewesen kuna ochu me sinei ochu non manauem. Sopweno ne emweni tumunu pwe epwe iei fatafatoch, epwe iei isoison, epwe pwan iei nonnomun, epwe pwan iei won manauem. Ren meinisin met aua rong me sinei usun Semem we Kot mi napanap non nang. Ewe Ngun mi Fel, iei ai iotek fan item meinisin, non iten am we King, am we Chon Amanau Jises. Non itom Jises ai iotek. Amen. Iwe fan itan a pwan nuna nouch ei kunok, iwe sipwene pwan chok fan eu ach iotek fan itan met kose kan uta fan itan, sipwene pwan chok apasa fan eu, iwe sia pwan tipeeu fengen meinisin. Ike tungor ekkewe sia kan uta fan itan ekkewe kinikun, sap chok sipwe fen nom mwanei, sipwe chok fan eu ach wau Iwe kinisou, kinisou sefan ngeni Samach ei Kot non met mi pwan sopweno ne afeiochu ngenikich meinisin. Kinisou pwe sia men mefi ukukun ei feioch Kot mi afeiochu ngenikich meinisin. Amo pwe en ami pwe fitikich online, kopwe pwan mefi ei feiochun Kot mei fang non kich meinisin. Iwe sia uta fan iten ekkewe fonuan non Northwest. Iwe ekkewe fonuan non Northwest mi wor pwan eu wokisin sia mochen sipwe wato pwe epwe emweni ach iotek non ei kinikinin fansoun. Ei wokisin a mak non puken Konun Kechiw sopun 2, wokisin 19. A apasa, kopwe pwata ekis nepwin o neuomong ne sio. Kopwe ninau masouen nenukom me fan mesen ewe Samon mi Wisan. Tekia. Emon a ninau usun, emon a ninau konik. Kopwe iotek ngeni fan iten manauen noum kana mei arap ngeni mano ren echik pwan nepokukun iteiten ekkewe an. Iwe Kot epwe afeiochu ngenikich feiochun anean an ei kapas. Iwe sia uta non ren fan iten ekkewe fonuan non Northwest, a wor unungat kinikin non, a wor fonuan non Pattu, Nomun Wite, me Nomun Pafeng. Iwe sipwe iotek fan iten ekkei fonu meinisin tori masouen, usun met si mi iotek fan itan sisap sopweno. Pwe non ekkei ranin soponon esap ukutiw, esap pwan wes an we mi ngaw an epwe sopweno ne fori met i epwe fori fan itan sisap weweiti me sinei usun ei tong an Kot ngenikich. Iwe sipwe iotek fan itan nonnomun ekkewe fonu. Sipwe atai meinisin minne an we mi ngaw mi foti non kinikinin fonu, sat tori fofforun aramasen ekkewe fonu non Northwest. Atai meinisin minne ewe mi ngaw mi wanong me fori non, sipwe pwan iotek fan iten sokkun samau meinisin mi wor seni monukon tori ekkewe ir mei chinnap. Sipwe pwan iotek fan iten ekkewe nouwisin muun, nouwisin namanam, iotek fan iter pwe ir repwe sosen sinei me nuku usun an Kot ei umoumoch me tong. Resap aea ar tipachem, ar mirit, nge repwe aea usun met kapasen Kot epwe emweni ngeniir. Iwe sipwe pwan iotek fan iten ach sipwe blessini meinisin fonuan ekkewe non Northwest tori masouan meinisin. Epwe iei usun masouen ach iotek. Kinisou. Amen. Iwe, sipwe chok pwan sopwei, pwan pwarata ach kinisou ngeni Kot ren met a pwan sopweno me mutata ngenikich. Napanapan iwe sipwe kinisou ngeni ren met masouen ewe ran, ren sokkopaten feioch me tufich minne an mi afeiochu ngeni ewe ran. Iwe sipwe kinisou ngeni pun ikenai ika nepwinei sia pwan tongeni apasa pwe kich chon tufich me feioch non an umoumoch ngenikich. Iwe sipwe pwan pwapwa ach sipwe kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises, nepwin annim ami meinisin. Iwe ach uta ikei sia uta fan iten ach sipwe iotek fan iten Mochunok. Me mwen ach sipwe iotek iwe a wor ru wokisin sia amonnata fan iten epwe iei ekiekin ika emwenin ach iotek non ach sipwe tipeeu fengen fan iten fonuach kewe non Mochunok. Ei puk ika ei wokisin a mak non 1 Timoti sopun 2 wokisin 1 ngeni 2 a apasa, iwe mwen mettoch meinisin ua pesei ngonuk pwe souneng repwe ioteken tingor me kinisou ngeni Kot fan asengesin aramas meinisin, fan asengesin ekkewe king me ekkewe nouwis meinisin, pwe sipwe manaueni ei manau fan mosonoson me kinamwe, sipwe pwan asamonu Kot o aramasoch ngeni aramas. Amen. Iwe kinisou mwareiti Kot ren an kapas. Iei an kapas sipwe tipeeu fengen non ach sipwe iotek, iwe epwe iei nonnomun ekiekich ika emwenin ach iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Iwe fonuach Mochunok a wor unungat kinikin non. Ewin kinikin Upper Mortlok, Mid Mortlok, me Lower Mortlok. Upper Mortlok a wor unungat fonu non, Nomo, Pisemwar me Nosop. Mid Mortlok a wor ruanu kinikin non, ika ruanu fonu non, Namunuk, Ettan, Moch me Kutu. Iwe saingonon Lower Mortlok a pwan wor ruanu fonu non, To, Satawan, Oneop me Nekinioch ika Nukunoch. Iwe sipwe sopweno me iotek fan iten ekkei kinikinin fonu non Mochunok, usun met sia weweiti, non met ewe mi ngau mi fori non asepwan, non matau, non fonu, iei popun ira ese chiwen mar, monun non sat ese pwan chiwen manau, pwan asepwan ika semwen a chok iteiten fansoun meinisin. Fan iten ekkei fansoun iwe Setan a pwan press-ini met ukukun an pochokun non ekkei ranin soponon. Iwe sipwe tipeeu fengen meinisin, pwe ekkei meinisin iwe Kot mi fori pwan ew neni fan iten Setan me chiechian meinisin. Iwe sipwe iotek pun meinisin iwe repwe pin, Kot epwe pinuku fengeni non iten Jises, iwe a turanong non ewe namun ekkei ie fori pun nenian Setan me chiechian meinisin. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkewe aramas meinisin, ekkewe souemwenin mwichefen meinisin, ekkewe souemwenin ngun, me ekkewe samon meinisin, tori aramas seni finifin, non met ei Setan mi pwan fori non ir, iwe sipwe sopweno me iotek fan iten ir, pwe Kot epwe pwar ngenir met ururun wiser non ekkei fansoun soponon. Iwe sipwe pwan sopweno me bless-inir, pun met sokkopaten feioch me tufich Kot mi mochen fan iten ir, iwe epwe seni ekkei fansoun tori non ranin manauer meinisin, iwe epwe pwa non iten ach we Samon Jises. Kinisou chapur. Amen. Iwe, sipwe pwan sopwei ach kapasen kinisou mwareiti Samach Kot mi lapalap non nang ren feioch, tufich, umoumoch, nge i mi chok sopweno ne fang ngenikich. Akkaewin an ei ngasangasan manau, mi chok sossofo ngenikich fansoun meinisin. Kinisou mwareiti Kot. Iwe sia uta ikeia fan iten sipwe iotek fan iten ekkewe fonuen non Namoneas. Iwe mwen sipwe soposopono, a wor ru wokisin sia pwan mochen wato, fis pwe pwan nongonongun ach iotek. A mak non puken Aewin Timoti, sopun 4, wokisin 4 ngeni 5. A apasa, pun meinisin minne Kot a fori a murinno. Esap wor och sipwe oput are sipwe angei fan ach iotekin kinisou. Pun an Kot kapas me ewe iotek ra afisata pwe epwe murinno me ren Kot. Amen. Iwe, fonuen non Namoneas a wor ru kinikin, Northern Namoneas, Southern Namoneas. Ekkewe fonuen non Northern Namoneas, Wono, Fonoton, Pispaneun. Southern Namoneas, Tonoas, Etten, Fefen, Uman, Parem, Sis, me Teti. Iwe sipwe pochokun me iotek fan iten ekkei fonuen non Namoneas, ren met kich mi weweiti pun Setan mi fori, akkaewin met mi och nge a ngawono ren met Setan a fori, akkota me pwan fori non ekkewe fonu, setin ekkewe fonu, asepwanin non ekkewe fonu, tori won punun ekkewe fonu meinisin non Namoneas. Sipwe iotek fan iten economic, financial problem, witchcraft, pout, magic, nimanau, suicide, pwan met ekkewe minne ese chuen fich me non ekkei fonuen non namoneas. Sipwe pochokun me iotek non manamanen ewe it iten Jises, pwe epwe atai, epwe kiterei manauen meinisin ekkei sia aiteitata. Sipwe pwan iotek fan iten ekkewe leaders non muun, leaders non namanam, ekkewe head of families ika ekkewe souemwenin famini, pwan ekkewe souemwenin aterenges me cho, pwe minne ewe mi ngaw a pwan wanong non ekiekir me netiper, are esap fisioch me pwonueta wiser kewe meinisin, iwe sipwe atai, sipwe kiterei non manamanen iten Jises. Sipwe pwan pochokun me iotek ach sipwe blessini ekkei fonu, met mi tano, met mi ngawano, iwe epwe winiti ochusefan non manamanen iten Jises. Sipwe blessing ngenir met Kot mi amonnata fan iten epwe afeiochu ngeni ekkei fonu meinisin non namoneas. Kinisou chapur. Iwe sipwe chok pwan sopwei kewe kapasen kinisou. Kinisou ngeni Kot, pwan mwareiti Kot ren an umoumoch me an tong ngenikich meinisin. Iei chok minne sia pwan tufichin ach sipwe chiechi fengen nepwinei. Sia pwan pwapwa me tipeeu ngeni non ach sipwe uwei ach kapong ngenikich meinisin, pwipwich me fefinach non ei nenian tori ami kana ami mei pwan fifitikich online. Ach kapong ngenikemi non iten Jises, nepwin annim ami meinisin. Iwe, sia mochen sipwe pwan wato eu wokisin me mwen ach sipwe pwan wato met kich sipwe iotek fan itan. Ei wokisin iwe a mak non 1 Petrus sopun 1, wokisin 13. A apasa, iei minne oupwe amonnata ekiekimi ngeni ei angang. Oupwe pwisin tumunukemi o fakkun anomu ami nukunuk won ewe feioch epwe torikemi nupwen Jises Kraist epwe pwato. Kot epwe efeiochu anen an fos ngenikich nepwinei. Iwe ach uta eia, iwe sipwe iotek fan iten Faichuk. Ngang upwe tingor ngonuk ena chon Faichuk, Nawin Sefo, Toreisom me Pipio, pochokun me iotek fan iten fonuom. Pochokun me iotek fan iten sopum. Pwan pochokun me iotek fan iten aramasom me om famini. Eni chok minne ka sinei osukosuken kana kinikin meinisin. Iwe iei popun ngang upwe tingor ngonuk non iten Jises, achocho, pochokun me iotek fan iten kei fonuen non Faichuk. Iwe Nawin Sefo a wor ruanu fonu non: Ot, Utot, Fanapanges me Rawanong. Toreisom, iwe a wor fitu kinikinin sop me non: Wonim, Munien, Faro, Nechocho, Unifei, Foson, Foupo, Foum, Chukienu me Wichukuno. Iwe non Pipio a wor unungat fonu non: Pwene, Pata me Onei. Iwe sipwe iotek fan iten kei kinikinin fonu me aramasan meinisin. Sipwe pwan iotek fan iten asepwanin me punun fonu meinisin setin, pun minne met an Setan, met mei pwan wanong, pwan met mei pwan akkota pwe epwe wanong non ei me ekkei fonu, a pwan fori non emon me emon aramasen non ei kinikin non Faichuk. Iwe sipwe tipeeu fengen kich meinisin, sipwe pochokun me atai meinisin manamanan non iten Jises. Pun esap chiwen wor an pung me nemenem, esap pwan chiwen wor an pochokun non minne met i epwe fori ngeni ei kinikin non Faichuk. Anaf an. Amen. Anaf. Iwe sipwe tipeeu fengen me iotek meinisin, pochokun me iotek faniten ekkei fonu meinisin. Pun sipwe atai meinisin, sipwe kiterei meinisin minne met an Setan. Kana aramas, Setan mei pwan nounou ir ar repwe pwan fori sokkun kewe kinikinin angang, witchcraft, pout, met sokkun kinikinin rong, me met sokkun mei pwan fori non emon me emon aramas. Iwe sipwe atai meinisin, sipwe remove-uni meinisin kana ngun, pwe meinisin kana ngun mei titito seni ewe Setan me an kewe chon kuno meinisin. Iwe sipwe remove-uni seni ei kinikin non Faichuk, seni kewe nouwis tori aramas meinisin, mwan, fefin, at me nengin, semirit meinisin, sipwe atai meinisin non manamanen me tufichin ewe ititen Jises. Come on, come on, come on. In the name of Jesus Christ, I pray. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty In the mighty name of Jesus. In the mighty name of In the mighty name of Jesus. I break every power. In the mighty name of Jesus Christ. Every chain of the devil, I break them off in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty In the mighty name of Jesus. No more, no more. Away in the mighty name of Jesus. Away. Yes, ese wor, in the mighty name of Jesus. Use chuen nonnom pun me nemenem. Iei ngang ua kitirei meinisin. Ua kitirei meinisin in the mighty name of Jesus. Move! Remove in the mighty name of Jesus. Remove in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. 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 In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. No more. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Mighty power. Holy Spirit, in the mighty name of Jesus. The consuming of fire. Kopwe pochokun meinisin mi nemetan Setan. Kopwe pochokun meinisin mi nemetan Setan. Met an kewe, met an kewe, met kewe sokkun meinisin Setan. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Fire, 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 fire in the mighty name of Jesus. Fire, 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 fire in Jesus' mighty name. Fire in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Meinisin evil spirit, meinisin spirit of darkness, in the mighty name of Jesus. Out of Faithful, out of Faithful, in the mighty name of Jesus. Out of Faithful, in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. The consuming fire. Get out of Burn in the mighty name of Jesus. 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 Burn, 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 burn in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Burn, burn. Every force, every power, we cancel them in the mighty name of Jesus. No more. No more. No more. Jesus. Father, Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. We command that spirit of witchcraft out of the island of Chuuk. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, glory. Oh, glory. Bless them all, O Lord, we pray. Bless them, O God. Bless. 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 Amen. Bless. Bless. In the mighty name of Jesus. Peace. In the name of Jesus Christ. Bless, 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 doctors, nurses, in the name of Jesus. Businessmen, businesswomen, bless them all. In the mighty name of Jesus. Police, police municipal, police state, police national, department, legislature, judiciary, executive, agriculture, transportation. Oh, Father, we pray in the name of Jesus. Oh, public works in the name of Jesus. Bless them, bless them. Directors, tori, we bless the island of Chuuk. We bless the people of Chuuk. We bless the ocean of Chuuk. We bless them, we bless them in the name of Jesus Christ. We bless them. Receive. Receive in the mighty name of Jesus. Ekkewe private school meinisin, ekkewe public school meinisin. Receive blessing. Ekkewe elementary meinisin, high school meinisin, college, in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Tori ewe sukunen Bible, Christian college, in the name of Jesus, bless them. Bless them, bless them, bless them. Bless them, bless them. Bless them meinisin, chon angangen puu, chon angangen namanam meinisin, bless them, Lord. Oh, glory in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be blessed in the mighty name of Jesus. Oupwe kinamwe, oupwe tufich, oupwe pochokun me manauan, kopwene wanong non emon me emon aramas. Kopwene wanong non emon me emon aramas. Pun kewe mei tomaso, meinisin repwe kanoto ngonuk non iten Jises. Kewe rese wetiwak non manauei, meinisin repwe etiwak non manauei. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Bless you. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. Hallelujah. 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 God is good. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. We love you, Lord, because you first love us. And we thank you. Kinisou ren ei opportunity en mi ngenikem pwe aipwe tufichin fori in your presence. An Kot umoumoch ngenikich a finikich pwe kich sipwe chon ei generation. Pwe kich epwe iei met sipwe fori. We pray for all the people in this world. Kich si iotek fan iten aramas meinisin, napanapan, akkaewin, wesewesen fonuach Chuuk. A pwan tonong non ach ekiek, non ach sinei, pwe mi pwan wor ekkei outsiders, ir mi tonong non fonuach Chuuk. Esap ir chon Chuuk, ir chon nukun Chuuk. Ar ra wanong ar businesses me whatever met ra wanong non Chuuk, iwe sipwe pwan iotek fan iten ir. Pwe ar culture, resap etto ra destroy-ni met ach culture. Nge napanapan manau minne ese pung me ese och ngeni fonuach we Chuuk. Ar wanong drugs, pwan wanong ekkei sokkopaten knowledge me technology. Ar repwe more great worse non fonuach Chuuk. We gotta pray all this. Pwe meinisin ekkei mettoch iwe an Setan angang. Ami mi sinei pwe wesewesen ekkewe fonuen non fonufan ir mi nom non osupwang. Mei kukkun ar tufich, iwe Setan epwe use ekkana sokkun fonu meinisin pwe epwe tinanong ar kewe needs ngenir. Iwe aramasen ekkewe fonu mi osupwang repwe ekieki ika Kot a answer their prayer. Kot a umoumoch ngenir, a pun a fang ekkewe sokkopaten aninnis. No. Mei och e fen atokkano manauen aramas. Nge mi ngaw e awena manauen aramas pwe repwe sinei Kot non manauer. Iei oupwe weweiti ei. Nengeni, met kana ke era mi och, kese fen chiwen no sinei Kot pwe ka busy no ren. Is that right? Nge iteiten om tonong non osukosuk, Kot a men nampa ew non ngasangasom. Ina met epwe fori ngeni fonuen mi osupwang meinisin. Epwe wanong ekkewe mi och ren aramas pwe epwe atokkano mesen netiper seni Kot. But you be careful. Prayer request a tonong itom kei, meinisin om kei prayer request. Kopwe connect me, connect ren om na faith with me, ren om na faith, but I'm gonna lay hand on your name. And also your prayer request right here in front of me. Nge faith a kon auchea anon Jises. Ika oupwe kukkun om na faith, Jises mi sinei. Ika mo pwe pwan watte om na faith, Jises mi sinei. Nge ina minne kopwe awora om faith iei. Upwe lean on ekkei prayer meinisin. And you have to believe that God will heal you, will touch you, will restore you, will heal that heart that is broken, that body has been sick for so long, that body has been pain for so long. Believe Jesus now. I want you to call upon Jesus right now. Pray now. Ian naken noumi a iotek iei. Upwe atapeta won ekkei taropwe. Won ekkei taropwe mi mak om kei request non. God will start answering your prayer right now. Pray in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I command every sickness. Meinisin sokkun sawa minne mi tonong iei, mi tonong non inisum iei, mi fis ngonuk iei, ifa iten na sawa iei, ua unnuk ngeni iei chok, ua u ngeni iei chok non iten Jises. Right now, in the name of Jesus, I command that sickness out of you. In the name of Jesus, I command that sickness out of you now. Get out of her. Get out of him. Get out now. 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 Leave. Go in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus, I pray over you, Ekichi. In Jesus' mighty name, om na sawa iei. The Spirit of God is upon you now. Holy Spirit, I ask you to touch, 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 and remove that sickness out of him, out of her. In the name of Jesus, out of him. In the name of Jesus, in the name of Jesus, out of him. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Non manamanen ewe Jises, eno kumwan om asthma. Breathe. One, two, three. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. In Jesus' mighty name, leave you asthma. Get out now. Leave that body and go into the deep right now. Leave. Get out now and go. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I bring healing to you. Your heart be normal now. Your lungs be normal now. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 Non manamanen ewe Jesus Christ. Ena mi kon non kiekin samau, kese kuna mom. Kese tongeni pwata. Oturu sonuk meinisin om kana pung me wewe non en right now. Ese pung. Met kana ekieki. Atou pwe Saman Jises. Remove-ina me non om ekiek. Remove-ina me non manauom iei. Apasa iei, Jises, tonong non ngang iei. Angei seni ai tipis meinisin. Nimeti seni ai tipis meinisin. Maing Jises, attapa non ngang iei chok. In Jesus' mighty name. Ua iotek non iten Jises. I command that sickness out of you now. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus, be free now. In Jesus' mighty name. Non manamanen ewe Jesus Christ. Ami kana meinisin mi metek pechemi. In Jesus' mighty name. Start touching your leg now. In Jesus' mighty name. Attapa pechemuna iei. In Jesus' mighty name. Attapa, attapa, attapa. Sioni, ika pwe inomuna mi nom rem iei. Attapa iei, ika ese nom rem iei. Kopwe apasa non iten Jises. Ua annuk ngonuk chok en, ngunun metek, ngunun samau, tou me non mokuren. Inei we, right now, right now, right now, right now, right now, right now, every spirit of pain, I command it now to leave each and every one of you right now. Leave! Get out now! Go! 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 Out! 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 Tou! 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 Ua tai meinisin, ua kitere cancel eni meinisin. Ese wor om pung pwe kopwe ameteki pecher. Ese wor om pung pwe kopwe ierittam non pecher. Leave now. In the name of Jesus Christ. Ese wor om pung pwe kopwe niwiniti mokuran. Ese wor om pung pwe kopwe kan niwiniti chok inisin. Tou, feino, never come back. I command you now. In the name of Jesus Christ. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Spirit of addiction mi tonong non kukkunun at nengin. Pwe epwe maru, epwe sakau. I command that spirit of addiction out of you now. Rebuke it out of you now. I rebuke you now. Get out of her now. Get out of her now. Get out of her now and go. Now, in the name of Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Kidney problem. Dialysis. By the name of Jesus Christ, the name that is above all name. And I command that name, his name is dialysis. In Jesus' mighty name, leave now. Get out of his body now. Get out of her body now. Get out now. I command you now. You spirit of dialysis, leave and go. In the name of Jesus Christ. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Holy Spirit, I ask you to restore every relationship now. Restore them now with joy and peace. Shalom into their heart. Shalom into their relationship. Shalom into their family. Bless them, protect them, guide them, direct them. In the name of Jesus. Nonnom renir, asaramair, ngenir ar pochokun iei. Pwe met a Setan epwe replay to them, it's no more. Esap wor ekiekin, esap wor memefin non ekiekin me non ngasangaser. I pray in the name of Jesus Christ. Non manamanen ewe Jesus. Non itom Jesus. Non itom Jesus. Non itom Jesus. Be blessed, be blessed, be blessed. In Jesus' mighty name. Non itom Jesus. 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 Amokutukutu pecheom iei. Pecheom na, amokutukutu iei, in the name of Jesus. Met ena ese tongeni mokutukut iei me non pecheom epwe mokut non iten Jesus. Met ena mi mochino me non pecheom na iei epwe pichino non iten Jesus. Met ena mi apwangapwang me non pecheom na iei epwe wesino non iten Jesus. And I bring healing to your legs now in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, be free now in the name of Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. God bless you, Erlene. God bless you, Charles. God bless you, Charlene. God bless you, Iroseta. God bless you, Sione. God bless you, Iso. God bless you, Courtney, Ekichi, Simenuk, Asuri, Charlene, Nell, Lisa. God bless you. God bless you. God bless you. Nari, God bless you. In the name of Jesus, I agree. And your brother, epwe bless you in Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Sagarano chukurok. Ach iotek. Esap wor ukukun 12 o'clock tonight. We continue prayer all the way to 6 a.m. in the morning. So I want you to wake up and join us prayer. Ach iotek esemuch iteiten ran, we pray. Kinisou ren ei ukukun Kot mi pwan afeiochu ngenikich. Sipwe close-ini ren ach iotek, nge upwe tingor mwen ach sipwe iotek, share it. Share-ini ekkei angangen iotek pwe epwe pwan tor ngeni aramasen fonuach, napanapen aramasach kewe. Amen. God bless you. Sipwe iotek. Thank you, Lord, in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Kinisou pwe aua tori le soponon am angangen prayer online. Kinisou pwe a fis pwonueta pokiten non om umoumoch ngenikem, non om emwen ngenikem, me tumunu ngenikem, afeiochu ngenikem. Me sopweno feiochu meinisin mi feito ngeni ei nenian, pwan tori kewe ir mi join online, ngenir chipen manauer, kinamwen manauer, pwapwan manauer, pwe repwe sinei pwe en ewe Kot, ewe ka nonnom ekis meinisin, ka pwan nonnom ren ir meinisin mi fitikich non ei pwinin. Sopweno neti meinisin, emwenikem won anen am fetan, tumunukem won an, pwan sonikem non imwem kewe, pwe am meinisin aipwe tonong pwan fan emweniom me kinamweom, pwe ina met sia tipeeu ngeni me finata, pwe en chok Kot Semem non nang, kopwe nonnom rem non nusun ranin manauem. Ua afeiochu meinisin kewe ir mi pwan tune in, afeiochu pwe repwe pwan angapono nge repwe pwan kuna new environment, new atmosphere, new level of faith, pwe ekkei meinisin met en ka mochen pwe am aipwe weweiti non ekkei ranin soponon. So bless them, I pray, Father, in Jesus' name. Kinisou Kot, ia ach iotek sia pwarata ngonuk non iten Jises. Amen. We love you and God bless you all. Meinisin ami mi fitikich online, pwan tori ami meinisin mi mommot ikei. Amen. Thank you. Okay, bring the chair. I want you to pray for those two.